arkadaşlar, sizi yeni bir ürünle tanıştıracağım. Quattro. Quattro'nun eczacı dokunuşuyla hazırladığı bu doğal formül cilt bakımında fark yaratıyor. Tek adımda hem kapatıcı hem nemlendirici bakım kremi hem de 50 faktör güneş koruması sağlıyor. Formülündeki doğal nano çinko minerali, bitki özleri ve vitaminler var. Yani hem cildime dost hem de doğaya dost. Hangisini alacağınızı düşünmenize hiç gerek yok. Çünkü iki ton da aynı etkiyi veriyor. Cilt tonunu eşitleyen, ışıltı kazandıran ve gün boyu koruyan bu formül makyajdan çok bir cilt bakım kremi gibi hissettiriyor. Her sürdüğümde cildim daha canlı, daha pürüzsüz görünüyor. Quattro doğallığın en güzel halini cildime getiriyor.